Pemirsa, pikobet indik krisis guru PNS ring Kabupaten Buleleng durung prasida katepasin. Akehnyane guru sane pensiun miwah akidiknyane kuota penerimaan PNS saking pemerintah pusat ngawinang Buleleng kakirangan luih saking 2.000 diri guru PNS. Nganutin data pinih anyar Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Buleleng, sekolah SD miwah SMP negeri ring Buleleng kantun kakirangan 2.026 diri guru PNS. Yadiastun pemerintah pusat ngicenin kuota pengangkatan CPNS guru nyabran warsa ring Buleleng. Wilangannyane kantun doh saking sane kaptiang. Punika ngawinang pikobet indik kakirangan guru PNS ring Buleleng durung prasida katepasin. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang pikobet puniki sujatine sampun suwe karasayang. Kuota PNS sane kaicen olih pemerintah pusat nenten imbang sareng wilangan guru sane pensiun. Napi malih wenten moratorium sane mateges nenten wenten pengangkatan CPNS. Karena memang rasio antara guru yang pensiun dengan guru yang diangkat memang tidak selalu ekuivalen angkanya. Cenderung yang diangkat lebih sedikit daripada jumlah yang pensiun dalam tahun berjalan. Ditambah lagi ada moratorium yang cukup lama, tidak ada pengangkatan PNS, sementara guru setiap tahun ratusan pensiun. Ini terakumulasi, makin tahun makin terakumulasi. Nah, oleh karena itu, di Buleleng sudah mengangkat guru untuk kontrak sesuai dengan kemampuan daerah. Ngarepin kahanan inucap silih tunggil pamargi kaambil minakadi kawantu saking guru non PNS. Guru non PNS puniki taler wenten sane statusipun sampun kontrak daerah, miwah guru honor sane molihang sangu saking dana bantuan operasional sekolah. Panyantusan guru kontrak wiadin guru honorer kajantenang kantun nrima sangu sane kirang saking upah minimum kabupaten. Komang Yuda, Bali TV.